Da ni nôl yn Monofali eto os ys yma, da chi'n gwybod beth yw'r drefn bellach, tair can, cyfuniad o artistiaid, dewis un gan, gwneud cyfroni, hwyl ti. Mae'n artistiaid ni wsos yma yn gyfuniad o'r Shoegazers o Aberystwyth, Ysgol Sul, ar ddeiawd Electropop, Griff Bridge a Hew Gydwaladr, neu wrth gwrs, y Carchar Orion. Felly, just i esbonio chi beth sy'n digwydd heddiw yma, mae yna ddewis o dair can yn Ramlen gen unau artist neu o dan bwnc benodol, a dych chi yn cael dewis pa un dych chi eisiau gwneud eich fersiwn eich hun ohoni heddiw yma. Diolch yn iawn. Mis gael ei di onys. Un regu Cymraeg sy'n gyda ni. Sy'n gyda ni lawr yn y ddinas, Geraint Jarman. Torri gwair, anweledig. Neu Maffin Mr Hughes, da ni'n mynd rhan o'r gêm fach di. Dwi ddim yn fan o regu, dwi'n modlo fi fod yn onest. Sain oed regu. Dim yn ei bod yn ei pigo. Cwmni da. Dwi'n licio da, bod dwi'n licio regu. Dwi'n modlo ni weithio allan pan di'r gân o'r e. Fydd o fwy na thebyg ddim yn hwnna. Mae hon yn gân dda, Dwi'n modd neud e heb y regu rhythm. Mae'n rhan swn yn ffynnais. Ti'n clywed hon o blaen? Do, go da. Can am torri gwair am dyfu gwair di'r gitar. Right, yeah. So, lle, lle chi ddechmygu. Riff reis gryd ydi. Solid yna. Gymaint o hooks yn yma. Clas, a mae fatha'r mwy o'r 80s, dubbed out drums yn oes. A'r bit yma mor police yn hwnna. Mae digon leif yna i mesio electronic a... Na, mi'n credu na'r can gwrdd yn credu. Pa un? Yr un maffia ydych chi'n cael eich tynnu at yw'r hwyau, ie? Pawb yn gyda ti mewn maffia felly? Ie, dwi'n mewn. Ie? Gwnt a? Maffia Mr Hughes oedd un o grwpiau mwyaf poblogaidd yr 80au. Roedd y band yn llwyddiannus yn noson gwobrwyo Cylchgrawn Sgrech, sef fersiwn yr 80s o Gwobr a Selar, wrth ennill y Wobr am y record ora a'r tlws prif grŵp rock Cymru yn 1983. Mewn cyfnod pan o'r rhan helaeth o grwpiau adnabyddus Cymraeg yn dod o'r colega neu'n gweithio'r cyfryngau, mi oedd maffia'n wahanol, yn byw mewn bwthyn bach yn Bethesda ac yn perfformio dros 100 o gigs y flwyddyn. Ie, ond o ti, mae'r change arach i cord, nag so, ie. Oes, yn yr un cyntaf, mae'n mynd... Yr ail mae'n mynd... Just i'n nod i'r D, dwi'n modd, ie. O, ie, ie, dwi'n stryglo efo regu. Mae'n un o arddulliau cerddorol sydd ddim yn cytuno fo ddim gyda... Lly dwi'n eitha cyn bod ni'n mynd i ffwr o'r off-beat ser. Ie. Yeah. Formulaic ydy o medru bod oedd regu, chyd bach, dwi'n meddwl allia, bod chdi unwaith ti'n newid unrhyw beth, dwi ddim yn meddwl regu, ddim mwy. So, yeah. Mae gennych chdi, dwi'n meddwl, dyn ni wedi simplify efo, really, o ran hwylistod. E, D, E. Dwi'n gwybod beth yw'n hwnna. Mae'n yn anodd, mae'n gael yn anodd. O'n i, rhaid fi ddweud, o'n i wedi sbio ar y lyrics cyn heddiw. Ond mae'n gân dda a mae'n teimlo fel can eitha amserol hefyd sy'n... Mae'n eitha gwydyddol, dydy? Ne, dim gwydyddol iawn, yndi. Felly mae hwnna'n rhoi trwy edry ddo hefyd. Yn gwrando na chi'n jamio yn fanna, mae o ar hyn o bryd yn swnio fe bod chi'n sticker eitha triw i'r regu. Ydych chi, a dyna ydych chi eisiau gwneud, neu ydych chi'n trio tynnu fy nôl o ddiwrth hynna a rhoi stamp ych hunan anna fo? O, dim wir lot o ddewis, mae'r gan yn eitha cymhleth. Reit. Ie, ni dod i sylweddoli ers y grandawiad cyntaf bod y lot i'r gan a bydde newid y rhythm a ychwanegu hyn o'n fwy o olfennau, jyst ni'n cymlethu pethau hyn o'n ymhellach. Sgiliau drymo fi'n eitha cyfyngedig fi'n credu, so dwi'n trio cadw e mor drwy o, ac sy'n bosib, achos bod e'n haws fi'n credu. Ti'n byw ar ben gwahanol, ochr bellio i'r ffin, wel i ti byth
Wel, ydy byth mor synwyr, synwyr trwy dy dyn, efo? Yeah. Sa'n berson regi fel wedi si gynnyn nhw, ond ie, mae'r ar ôl chwarae fe'n cwbl oriau, mae fe'n... A fi'n offi, mae'n ymhenu nawr, gael y mas. Mae rhaid fi ddweud, mae'n anhygoel pan mae'r drewi'r gwreiddiol ydych chi fi sticio dda. Mae'n misyn. Mae'n symud o fod yn regi hwn o fewn fel. Am ddath ni wario ro'n fwyaf dydd yn trwy cael regi weitha, a wedyn jyst mewn mater eiliadau, ddath e. Mae'n ddiwedd y dydd sydd ydych chi'n teimlo am y gan. Mae dal peth gwaith i'w wneud, ond fi'n credu, ie, mae'n mwyn lai. Ydy, ie, fi'n bles bod ni wedi gallu rhoi rhyw fath o spin ar y gan regi yna. Dwi'n falch bod ni ddim wedi gwneud fersiwn cyfer straight o'n i, bod ni wedi trio rhywbeth gwahanol. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud track sy'n eitha llawen mewn ffordd lle er be mae'n sôn am. Felly dwi'n falch. Mae wedi digwydd yn eitha sydyn hefyd, so dwi'n meddwl wneud i gymryd chydig ddyddiau o beidio gwrando ar y recordiad i ni gael rhywbeth o'r perspektif hwnnw. Dwi'n chymryd cwmni chi a'r cerdd o'r ffrindiau am beth.